Mālō ʻaupito ʻe Melielau, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu ko ia, fakafoki atu mei he 87.5 FM. Pehē foki ki he live stream Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e ouau makehe ko ia ʻoku ongona atu ʻi he ngaluʻea, 87.5 FM, pehē foki ki he live stream ʻa e Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻA ia ko e huufi falelotu ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻo Kolonga, pea ʻe tāpuakiʻi fakataha ai pē pea mo honau holo, pehē foki ki he ʻapi nofoʻanga ʻo e faifekau ʻo Kolonga ia ʻi he ʻaho ni. Fakafuofua ki he taimi 11 ko ia ʻo e pongipongi ni. Pea talu pē ia mei ʻaneuhu, ʻa ia ʻa e kau faifatongia ko eni mei he 87.5 FM pea mo e Broadcom Broadcasting. Talu pē mei ʻaneuhu fakafuofua ki he taimi 9, ne mau tūʻuta ʻi heni ʻi he Kolonga, pea ne ʻosi ʻi ai pē ʻa e kāinga ʻo e siasi hono teuteu fakaʻosi ʻa e mo hono tafi mo fakamaʻa ko ia ʻo e ʻapi ko eni fakahoko ai e ouau makehe ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ko Kolonga. Moutolu ʻoku mou anga ko ia e haʻu ko ē ki Kolonga, ʻa ia ko ʻete aʻu mai pē ko ia ki makaunga he lotu. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e foʻi afe ia ko ē ʻalu ia ko ē ki Navutoka pea mo Talafoʻou, ʻo afe ko ē hala tahi ʻi Talafoʻou, ʻalu ko ē hala tahi ʻi Navutoka pea mo Manuka, ʻo haʻu ai pē ia ko ē ki Kolonga, pea ko e foʻi hala leva ʻe taha ko e haʻu hangatonu pē ʻa makaunga, ʻo hangatonu mai ai pē ia ʻi he loto fonua ʻo maʻu ko ia ʻa Kolonga. Pea ko e lolotonga ʻemau lele mai ko ia, ko e foʻi, ʻa ia foʻi hangatonu pē, foʻi lele mai ko ia ki ofi mai ʻa e matanikolo ko ia ʻo Kolonga, ʻoku ʻi ai e foʻi afe ia ki hema. ʻA ia ko e afe mai ko ia ia, ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e ʻapiako Lautohi Puleʻanga ko ia Kolonga, ʻa ia ʻoku ʻi he feituʻu ʻo ʻi pē ko ia ki muʻa mai ʻa e ʻapi ko eni, fakahoko ai e kātoanga ko ē ʻo e pongipongi ni, pea ki muʻa atu ʻa e ʻapi Lautohi Puleʻanga ko ia ʻa Kolonga ʻo toe afe mai ia ki loto. ʻA ia ʻoku tuʻu ai ʻa e falelotu, pehē foki ki he holo, pea mo e ʻapi nofoʻanga ko ia ʻo e faifekau. Ko e hiki mai eni mei loto kolo, hiki mai eni mei loto kolo, ʻo nau ngāueʻaki ʻa e foʻi feituʻu ko eni, ʻa eni ʻoku ou fakamatala atu ko ē ki ai. ʻOku ʻātakaiʻi pē ʻe he ngaahi, ko e ngaahi vao ʻakau pē ka kuo ʻosi fakaʻofoʻofa pē foʻi hala mai ia ki ai. Pea fakaʻofoʻofa mo e tuʻu ko ia ʻa e falelotu, pehē foki ki he holo, pea mo e ʻapi nofoʻanga ko ia ʻo e faifekau, pea mo e ʻulu ʻakau ko ia ʻoku ne ʻātakaiʻi ko ia ʻa e foʻi ʻapi. Pea ʻi he taimi ni, ʻoku lolotonga hivehiva atu he taimi ni ʻa e siasi. ʻA ia ʻoku tokolahi ʻaupito, ʻoku lava mai ʻa kinautolu, nau lava mai mei tuʻapuleʻanga. Pehē foki ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo e siasi mei Hahake. Mei Hahake, Hihifo, pehē foki ki Vaheloto. Pea mo Vahekolo, ʻoku nau kātoa mai ki he kātoanga ko ia, kātoangaʻi ʻamanaki ke huufi falelotu, ʻa ia ʻe fakahoko pē ia ʻe he Lord Nuku ko ia ʻo Kolonga, ʻa e nōpele ko ia ʻo Kolonga. Pea hokohoko pē atu ʻa e, pea toki lava ko ia ʻa e kātoanga ko eni, mo e tāpuakiʻi ʻo e holo pea mo e ʻapi nofoʻanga ko ē faifekau, ʻe hoko atu leva ki he houa ʻilo ia, ʻoku fakahoko ia ki he feituʻu ko ē ʻoku tuʻu ai ʻa e ʻapi Lautohi Puleʻanga. Ko ia ko e tuʻu ia e polokalama ko ē ʻi he pongipongi ni ka ʻi he taimi ni, ʻoku mou meʻa mai pē ki he hiva, ngaahi hiva mālie mo e hiva fiefia, fakalaumālie. ʻa e kāinga ko ia ʻo e siasi mo talitali ko ia ki he kamata ko eni ʻa e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Kuo ʻosi heni pē ʻa e kau faifekau, kau sētuata, hangē ko eni fakamatala ki ai, mo kinautolu ʻoku nau lava mai mei tuʻapuleʻanga, mei ʻAmelika, mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo e ngaahi tapa kotoa pē ʻo e tuʻapuleʻanga ʻoku ʻi ai ko ia ʻa e Siasi ʻo Tonga, nau lava mai ko e konifelenisi ia ʻo e taʻu ni ʻoku fakahoko mai ki Tonga ni. Pea ko e ʻio taha ai pē eni ʻa e kātoanga ko eni ʻa e hūfanga lotu ko eni pea mo e tāpuakiʻi ʻa e holo pea ʻa e nofoʻanga faifekau pea mo e talitali ʻa ia ʻo e konifelenisi ia ʻoku fakahoko ai pē ia ʻi Kolonga ni ʻa ia ʻoku kau mai ki ai. Pea ʻi he talitali ko ia ʻo e pongipongi ni, kau mai ki ai ʻa Fā pea mo Niutōua fakataha pea mo Kolonga. ʻI he taimi ni ko e kau fāfe ʻoku nau ʻi he holo, ʻi tuʻa pē ʻi he holo, pea mo e ʻi tuʻa ʻi he ʻapi nofoʻanga ko e faifekau ʻamanaki ke tāpuakiʻi. ʻOsi ʻi ai pē ʻa e ongo tēniti ai kia kinautolu. ʻOku ou fakatokangaʻi atu he taimi ni ko e Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga. Kuo ne meʻa mai ʻi he taimi ni, ʻi heʻene meʻalele mei kolo, pea ko eni ʻoku ne meʻa mai ki he kau faifekau. Palesiteni ko Faifekau Toketā Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. Ko ia ko e Palesiteni eni kuo ne meʻa mai, ne meʻa atu hono meʻaʻanga ki he tēniti ko ia kuo ʻosi teuteuʻi pē, ʻa ia ko e tafaʻaki ia ko e fale nofoʻanga ia ʻo e faifekau ʻamanaki ke tāpuakiʻi. Ko ia, fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha kimoutolu ko ia mei tuʻapuleʻanga, mei ʻAmelika, mei ʻAositelēlia, Nuʻusila. Tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni, kātoanga ko eni, ʻoku fakahoko mai ki Kolonga. ʻUluaki huufi ʻa e falelotu foʻou ko eni ʻo e hiki mai ko ia mei loto kolo ko ia ʻo Kolonga ki he feituʻu ko eni he taimi ni. Siasi ʻo Tonga ʻo Kolonga. Ko ia ko e hivehive atu ia, ko e kau fāfē fakataha pē pea mo e ngaahi kau hiva kuo nau ʻosi teuteu ki he ngaahi pō hiva ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Pea kamata pē eni ʻenau fakaʻaliʻali ʻa honau leʻo ʻi he kātoanga ko ia ʻo e pongipongi ni, fakahoko mai ki Kolonga. Toe tokolahi mai pē pea mo hala ʻa e ngaahi meʻalele mo kinautolu ko ia ke nau hū mai ki loto ni ki he, kehe foki pē ʻa e, ʻi makehe pē ʻa e holo pea mo e ʻapi nofoʻanga ko e faifekau. Kehe pē ʻa e falelotu, ʻosi ʻi makehe pē ia mo meʻa mai pē he fakaʻofoʻofa ʻa ʻene fotu atu ko ia, hā atu ko ia ʻi he faitā. Mālie, mālie ʻaupito ʻa e hiva talitali ko eni ki he kamata ko ia ʻa e kātoanga ko ia ʻo e pongipongi ni. Ka ʻoku kei fakanofo pē he taimi ni ʻa e kinautolu ko ia ʻoku nau lava mai ki he kātoanga ko ia ʻo e pongipongi ni. Laolao pē ʻa natula pea mokomoko pē feangiaki ʻa e ʻea ʻi he ʻutu longoaʻa. Pea mo e talitali ko ia ki he kamata ko ia ʻa e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko e konifelenisi foki eni ʻa e Siasi ʻo Tonga pea ko e konga eni hono talitali ko ia kinautolu ko ia ʻoku nau lava mai ki he kātoanga ko ia ʻa e huufi falelotu, pehē ki hono tāpuakiʻi ʻo e holo pea mo e ʻapi nofoʻanga ʻo e faifekau ʻo Kolonga, ko e hiki mai eni. ʻA ia ko ʻeku toutou lave ki ai, ko e hiki mai eni. Naʻe tuʻu foki ʻi loto kolo, ʻi kolo ko eni ʻo Kolonga, ka ko eni hiki mai eni ʻi he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻa e tuʻu ko ia ʻa e foʻi fale ko eni ʻe tolu, falelotu, holo, pea mo e fale nofoʻanga ko ia ʻo e faifekau ʻo Kolonga. ʻi he taimi ni kei talitali pē, hivehive atu pē ʻa e kau fakaafe, pea mo talitali pē ke maau mālie ʻa e meʻa kotoa, kae kamata ʻa e ouau ko ia pongipongi ni. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko fē ʻoku ʻuluaki ko eni ʻi he, ko e tāpuaki ʻa e ongo fale, pe ko e huufi ko ia ʻo e falelotu. ʻA ia ko e maau pē polokalama ia ki he falelotu. ʻA e puha ʻo e fakahaʻele mai puha ʻo e fuakava. Pea mo hono kamata ʻo e ouau huufi mo hono fāva ko ia ʻo e falelotu ke ngāueʻaki pea pehē foki ke tuʻu ko eni pea mo e polokalama. ʻIo, ko e tuʻu ko ia e polokalama huufi ko ia ʻo e fale nofoʻanga Fakafalangilangi. Lord Nuku ke fakafofongaʻi ʻe Moatau Valevale. ʻA ia ko e huufi ia ʻo e fale nofoʻanga. ʻA ia ko hono tāpuakiʻi ia pea mo hono fakaʻilongaʻi ʻa e fāva ko ia ʻo e ke ngāueʻaki ʻa e fale nofoʻanga ke nofoʻi. ʻA ia ko e ouau kosi ʻo e lipine, fāva ʻo e fale, meʻa e kau fakaafe ki loto ki he fale nofoʻanga, fakanonofo atu mo e toenga ko ia e kakai, pea mo e himi. 193 mo hono lotu tāpuakiʻi ko ia ʻo e fale nofoʻanga, lotu ʻa e ʻEiki pea mo e kelesi. Pea ʻi he lava pē ia ʻe hoko atu ki he polokalama ki hono fakaʻilongaʻi. ʻO e tāpuakiʻi ko ia ʻo e holo, ʻa ia ʻe fakafofongaʻi ai pē ʻa Lord Nuku ʻe Fakaʻosifono Valevale. Ko Fakaʻosifono Valevale ia te ne hoko atu e polokalama ko ia, hono fakaʻilongaʻi ʻa e fāva ko ia ʻo e fale ko eni. ʻA ia ko e ouau kosi ai pē ʻo e lipine, fāva ko e holo, meʻa kau fakaafe ki loto ki he holo, fakanonofo atu mo e toenga kakai ki he holo, ʻi ai mo hono himi, lotu tāpuakiʻi e holo, lotu ʻa e ʻEiki pea mo e kelesi. Pea ʻio, ʻe toki fakaʻosi ʻaki leva ʻa e polokalama ʻo e huufi falelotu Fakafalangilangi ko Lord Nuku. ʻA ia ko e polokalama ko ʻene fakahaʻele mai puha ko ia fuakava pea mo e ouau huufi. Fokotuʻutuʻu ʻa e laka fakahaʻele pehē foki hono sipela himi 835. Pea hiva pea laka fakahaʻele puha ko ia e fuakava mo e lotu fakafetaʻia ʻo e ngāue kuo lava. Hoko atu ki he ouau ko ia, kosi ko ia ʻo e lipine, ʻe Lord Nuku pē, fakahaʻele puha e fuakava ki he ʻā vahevahe. Meʻa ʻa Lord Nuku ki hono meʻaʻanga, fakanonofo e kau fakaafe pea mo e siasi, lotu vete mo e fakatapui ʻo e falelotu foʻou. Pea konga ʻuluaki ia, ko e konga hono ua, ko e ouau malanga ia ʻo e ʻaho, ko e tangata malanga, ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, Faifekau Tuʻipulotu Lōfitu Kātoanga. Hoko atu ki he himi pea mo e lotu, pea mo e fakavaʻa lēsoni. ʻI ai pea mo e tō e koloa ʻo e ʻaho, mo hono fakahuafa, ʻio, fakahingoa ʻo e falelotu ko ia ʻe Fakaafe Falangilangi ʻe Lord Nuku. Hoko atu ki he himi pea mo e malanga, mo e himi fakaʻosi pea mo e kelesi. Pea ʻi he lava pē ia, teuteu atu leva ki he houa ʻilo. Hangē ko ia ne u lave ki ai ʻanenai ange, ʻoku fakahoko ia ki he feituʻu ko ia ʻo e ʻapiako lautohi puleʻanga ko ia ʻa Kolonga. Ko ia ko e tuʻu ia ʻa e polokalama, kamata ʻaki pē tāpuakiʻi ko ia ʻo e fale nofoʻanga ʻo e faifekau ʻo Kolonga, pea hoko atu ki hono tāpuakiʻi ʻo e holo, pehē foki mo e huufi ko ia ʻo e falelotu ʻe fakaʻosi ʻaki ʻi he ouau ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko ia ko e, ʻio, hivehive atu ia ʻa e kau hiva. Mou meʻa mai ko ena ʻi he Facebook ʻa e kote, hangē ko e kote ʻa Foʻou mo e teunga hina. Ko e kau hiva ia ko ē ʻa Nautoka. Kau hiva ia ʻa Nautoka te nau tataki ʻa e ouau hiva ʻanitema pea mo e himi. Pea mo ʻenau faihiva ko Sione Talanoa Sati. Ko e faihiva ia ko ia ʻa Nautoka, ko nautolu ia te nau tataki ʻa e ouau hiva ʻa e fakafaʻa lēsoni pea mo e ngaahi himi. Ko e faifekau foki ʻo Kolonga ko Vaika. Polokalama huufi ʻo e falelotu mo e tāpuakiʻi ko ia e fale nofoʻanga, pea mo e holo ʻo e Siasi ʻo Tonga ʻo Kolonga. Taimi ni ʻoku kiʻi ulo mai ʻa e fofonga ʻo e laʻā ʻi he taimi ni, ka ʻoku hangē pē ʻoku malumalu talavai pē ʻa Kolonga ko ia ʻi he pongipongi ni. Ko ia moutolu ko ia ʻa e kāinga ko e siasi, teuteu mai ko e ngaahi himi ko ia ʻoku ngāueʻaki ko e himi 481, ko e himi 482, ko e himi 817, pehē foki ki he himi 835. Ko ia ko e ngaahi himi ia ko ē ngāueʻaki ko ē ki he tāpuakiʻi ko ia ʻo e fale, ʻo e huufi ko ia falelotu ko ia ʻo Kolonga. Pea ko e ngaahi himi ko ē ki he tāpuakiʻi e fale nofoʻanga ʻo e faifekau, pehē ki he holo, ko e 193, pehē foki ki he 677. Ko ia ko e ongo himi ia ki he kātoangaʻi ko ia ʻo e fale nofoʻanga faifekau pea mo e holo. Ko ia ʻi he taimi ni kei holo mai pē ʻa kinautolu ko e kau fāfe he taimi ni. Ki he kamata ko e polokalama ko e pongipongi ni kamata ʻi he hoko ʻa e 11. Hangē ko ia ne u toutou lave ki ai, kamata mei he tāpuakiʻi e fale nofoʻanga ko ia ʻo e faifekau. Fakalāngilangi ko ē ki ai, fakafofongaʻi ko ia Lōnuku ko Moatau Valevale. Pea ko e fakafofongaʻi ʻo Lōnuku ki he polokalama hūfi ko ē holo, ko Fuasifono Valevale. Ko ia fakalata ʻaupito, tui pē ʻoku mou vakai mai ko ena, kimoutolu mei tuʻapuleʻanga ki he ʻasi atu ʻa e fāmili mo e kāinga ʻo e siasi ʻi he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pehē foki ke ongona atu he ngalu ʻea ʻi he 87.5 FM. Ko e falelotu foki ʻoku fakafaletolo takatakai pē ʻa e falelotu, pea ko hono ʻato hangē ʻoku kiʻi hifo ko ē ki lalo, pea mo hono ngaahi pou lanu kulokula pē ʻa e takai ko ia ʻa e falelotu, pea ʻoku lanu engenga pē hono vali ko ia ʻa e holisi ko ia ʻo e falelotu, pea fakatapa kulokula pē. Pehē pē ki he fale nofoʻanga, lanu engenga mo ia, pehē pē pea mo e holo, lanu engenga pē pea mo ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fale, ʻoku ou tui mou meʻa mai pē ʻi he ʻata. Ko ia tuʻu he taimi ni ngali kuo maau mālie e meʻa kotoa, ko e kau hiva kuo nau ʻunu mai ke nau fakatahataha, fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga e kau hiva. ʻA e hangē ne u lave ki ai ʻanenai, nau kote pē ko ia he lanu ʻo ʻApifoʻou, ko e teunga hina mo e hekesi tangata lanu engenga. Kau hiva ia ʻa Nautoka, ko nautolu ia te nau tataki ʻa e ouau himi, pea pehē foki e fakavaʻa lēsoni mo ʻenau faihiva ko Sione Talanoa Sati. Kei holo mai pē ʻa e kau fakaafe ʻi he taimi ni. Nofoʻi ʻa e ongo tēniti ʻe ua ʻi he holo pea mo e tēniti ʻi muʻa pē fale nofoʻanga ʻo e faifekau. ʻI he taimi ni, ʻoku ou tui ko e fakaafe fakalāngilangi. Ko e palesiteni ne meʻa ki ʻolunga pē. Ko ia, ko e Faafe Fakalangilangi, Lord Nuku. Pehē foki pea mo Muatau Valevale, kau mai foki ʻa Fakaʻosifono Valevale. Ko ia, ko e feʻiloaki pea mo e Palesiteni, kau mai foki ʻa e Sekelitali Lahi ko e Siasi, pea mo e Faifekau Pule, pea mo e kau faifekau mo e kau sētuata ko ia ʻo e Siasi he taimi ni ʻi he Faafe Fakalangilangi. Ko ia, fakaʻosiʻosi atu eni ʻa e lululu mo e feʻiloaki ko ē mo e kau faifekau. Pea ko e Palesiteni eni ʻoku ne meʻa atu. Ki femeʻaʻaki pea mo e Faafe Fakalangilangi he taimi ni. ʻOku ou tui ko ena ki he anga ko ē fokotuʻutuʻu e polokalama ko ia ʻa e tāpuaki ko ia ʻo e ongo fale, pea toki fakaʻosi ko eni ki he huufi ko ia e falelotu. Maʻu pē pea mo e kau fakaafe ʻi he ngaahi palepale ʻi he taimi ni, tēniti ko ia kuo ʻosi langa pē. Kei femeʻaʻaki pē ʻa e Palesiteni he taimi ni pea mo Lord Nuku. Ko e ongo foha pē ʻo Nuku ʻa ia te na fakahoko ko ē, fakafofongaʻi ko ia ʻo Nuku ki he hono fakaava ko ia ʻo e fale ʻo e nofoʻanga ʻo e faifekau pea pehē foki ki he holo ʻa Moataʻane Valevale pea mo Fakaʻosifono Valevale. Ko e kau faifekau eni ʻoku nau hiki atu he taimi ni ki honau nofoʻanga ʻi he veʻe fale nofoʻanga pē. Ko ia ko e Palesiteni eni ʻoku ne fakamatala ʻa e polokalama ko ia polokalama ko eni ʻo e ʻaho ni. Kamata ko eni mei he fale nofoʻanga ʻo e faifekau. Te ʻunuʻunu mai e kau hiva he taimi ni ki he tēniti ko eni, ʻi muʻa pē ko ia Fainofaga Faifekau, ki he kamata ko eni e polokalama. Pea ko ia kuo kosiʻi ʻa e līpine. Tatala pea mo e koloa ko ia. Ko e kī, ko e fakaava ʻa e matapā. Ko eni kuo ava ʻa e matapā, pea kuo ʻatā ki he faifekau ke ne ngāueʻaki ʻa e fale mo hono fāmili. Ka ko eni kau fāfē ni, ʻoku nau meʻa atu ki loto ʻi he taimi ni ke nau vakai ki he fale nofoʻanga mo kamata ʻa e tāpuakiʻi ko ia ʻo e fale. Ko ia ko e lava ko ia kosi ko e līpine, fakaava ko ia e fale. Taimi ni meʻa e kau fāfē ki loto he taimi ni ki he fale nofoʻanga. Fakanofonofo atu ko e toenga ko ia ʻo e kakai. Teuteu ki he kau hiva. 193. Kau hiva ʻoku nau tālolo kātoa ki lalo ʻi he fale fakatolo pē ko ia ʻo e fale nofoʻanga ko ia e faifekau. Mou lolotonga meʻa mai foki he polokalama ia. 87.5 FM Letiō, fakamafola atu ʻa e kātoanga ko hono tāpuakiʻi fale nofoʻanga mo e fale mo e holo ʻo e Siasi ʻo Tonga, fale nofoʻanga ʻo e faifekau Siasi ʻo Tonga ʻo Kolonga. Pehē foki hūfia e falelotu, ʻamanaki hūfia e lonuku. Mou lolotonga meʻa mai ʻi he taimi ni ko ia ʻi he live stream Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. 193 ko e mita 22. Pea maʻu au maʻau, ko ia ʻoku ʻaʻaku, e koloa mo e fānau, fāmili pea mo au. 193 mita 22, tau kamata hiva pea mo e lotu ki hono ʻOtua. Pea maʻu au maʻau, ko ia ʻoku ʻaʻaku, e koloa mo e fānau, fāmili pea mo au. Pea maʻu au maʻau, ko ia ʻoku ʻaʻaku, e koloa mo e fānau, fāmili pea mo au. ʻE ngalo nai ʻafē, ʻe ngalo nai ʻafē, ʻe Sīsū, ʻo ʻofa. ʻE he loto fiefia. Ongosia e kavenga mafasia, fai hoʻo fatongia ʻi he loto fiefia. ʻE ngalo mai ʻafē, ʻe ngalo mai ʻafē, ʻe Sīsū hoʻo ʻofa, ʻe ngalo mai ʻafē. ʻEiki, tokoniʻi au, ʻoku ou feinga. Silaʻi maʻau, ʻoku ou fakaʻamu. ʻEiki, tokoniʻi au, ʻoku ou feinga atu, ke ke silaʻi maʻau, ʻoku ou fakaʻamu. ʻE ngalo mai ʻafē, ʻe ngalo mai ʻafē, ʻe Sīsū hoʻo ʻofa, ʻe ngalo mai ʻafē, ʻe ngalo mai ʻafē, ʻe ngalo mai ʻafē, ʻe Sīsū hoʻo ʻofa, ʻe ngalo mai ʻafē. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi Lahi, ko e tokotaha pē ʻa ʻemau Tamai Fakahēvani. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka ʻa e ʻAfiona. Kamataʻanga mo e ngataʻanga koe ʻa e meʻa kotoa pē ʻi loto langi pea mo māmani. Mau hiki hake ʻemau feilaulau ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Fakamālō ʻi he ʻofa lahi kuo ke fai. Fakamamahi mate pea tāpuna faʻitoka. ʻE ʻomi kimautolu, ʻOtua, ko e nāunau ia ʻo e ʻaho mahuʻinga ko ē. Mau ʻi heni ʻi he ʻutu longoaʻa ʻo e kofi ʻo e ngaahi fale ʻo e Siasi ʻo Tonga ʻi he vāhenga Kolonga. Fakalaumālie lelei ʻa Lord Nuku mo houʻeiki ko e Mafe Fakalāngilangi. ʻOua naʻa ngalo hoʻo tamaiki kaeʻumaʻā siʻono fale. Tōmatolu ai pē ho ngaahi tāpuaki pea mo ho ngaahi ʻaloʻofa. Mālō ʻoku fakalaumālie lelei ai houʻeiki ʻo e siasi. Mālō. Fono mo e ngaahi ʻaho. Mau lotu ʻe ʻOtua ke ke ʻaloʻofa mai. Mau mai ho tōkupu ʻalamaiti ʻo tāpuekina ʻe houʻeiki ki funga fakamoʻoni. Toka mai ha monū mo tāpuaki pea ke teu pea tokonaki ʻa hoa feʻunga mo e nāunau ʻo e ʻAfiona. Mālō hoʻo fakamālō ʻa Tuʻi Tahi mo Haʻa Matāpule. Mālō. Tāpuekina mo fakamonūʻia e kau mātuʻa. ʻE ʻOtua, ʻoku ke ʻafio mai, ʻoku ke fakalaumālie pē ʻi Palesiteni. ʻOua naʻa ngalo hoa ko ia mo e fale, langi mo e tuʻutuʻuni. Fakaʻotua pea fakalaumālie pē ʻOtua. Palesiteni mālōlō, ʻoua naʻa ngalo ke kau pē mo e ʻAfiona. Palesiteni pule, kaeʻumaʻā e ngaahi ʻaho mo e fale. Ka ke pē pea kātoa ki he ʻaho. ʻAfio mai ʻOtua, siʻono mo e kau pule ʻo e ngaahi vahefonua. ʻOua naʻa ngalo ai ʻe ʻOtua ʻemau lotu. Kāinga ē, kuo mau lōnuku ʻi Kolonga he ʻapi siasi foʻou. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua ʻoku ke ʻafio mai. Ko e fale nofoʻanga eni naʻe fai hono langa. Lea fakataha mo e Saame. Kau he ʻikai kau ʻa Sihova he langa, taʻeʻaonga ʻemau meʻa. Kau he ʻikai kau ʻa Sihova he ʻā e tangata leʻo, taʻeʻaonga e meʻa kotoa. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua ke ke ʻaloʻofa mai. Fā mai ho tōkupu ʻalamaiti. Tāpuekina ange fale nofoʻanga ʻo e vāhenga Ngāue ko eni ʻo koloa he ʻaho ni. ʻE ke ʻafio he ʻapi ni, kae tuku ke nau falala pē kiate koe mo e kāinga. Ko koe pē ʻa e ʻOtua ʻoku toʻaimānanga e meʻa kotoa. ʻAfio pē he ʻapi ni kae ʻumaʻā e kelekele foʻou ko ē. Toka maha monū mo tāpuaki. Fakakoloa ʻaki e siasi ko eni. Fai ongosia lahi, pea kuo nau kaʻanga. Koeʻuhi ko e huafa pē ʻo e ʻAlo. ʻOtua ʻaloʻofa, ke ʻaloʻofa mai. ʻO e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. Ko e mau tuku pē ʻo tekaki kiate koe. ʻAloʻofa mai ʻa ʻEiki, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fakakakato ʻemau lotu. Ko ʻemau hū, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa. Ke ʻomai hoʻo pule, fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he fono ʻemau angahala. ʻO hangē ko ʻemau fakamolemoleʻi ʻakinautolu ʻoku fai angahala kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he fakamoʻui kimautolu mei he kovi. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi mo e nāunau ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ngaahi ʻaloʻofa mo e tāpuaki, ke ʻia Lord Nuku, kae ʻumaʻā e ʻEiki Fakaʻosi Fono, pea pehē kiate kimautolu hono kotoa pē, pea mo e fale nofoʻanga kuo fai hono huufi mo hono fakatapui, pea ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. ʻE lava lelei ia ʻa e konga ʻuluaki ʻa e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko hono tāpuakiʻi ia ʻo e fale nofoʻanga ʻo e faifekau Kolonga ia. ʻA ia ne fakahoko ia ʻi he, ʻa ia ko e kamata foki pē ʻa e ouau kosi ko e Lipine mo hono fāva ko ia ʻo e fale. Ne fakahoko ia ʻe, naʻa te au ko Fakaʻosi Fono Valevale ia. ʻA e konga ʻuluaki ia, ko ia kuo lava ia ʻe hoko atu leva ki he konga hono ua. Ko e hono tāpuakiʻi ia ʻo e holo. ʻA ia ko e fakalangilangi ʻi ai. Fakafofongaʻi ʻe Moatau Valevale. Ko e holo ia. Ko ia ʻi he taimi ni ʻoku ʻamanaki ke nau meʻa mai mei he loto. Kae ʻatā foki e fale ia ki he faifekau pea mo e fāmili. Fale fakaʻofoʻofa ʻaupito, mālohi. Te ne matuʻuaki pē ha ngaahi faingataʻa fakaenatula. Pea ʻoku māʻolunga pē pea mo e fale ia. Ia, kapau ʻoku tokangano ʻa e feituʻu ko eni ʻoku māʻolunga ʻaupito pē fale ke ne matuʻuaki. Kapau ʻoku anoano ʻa e feituʻu ko eni. Ka ko e lava ia ʻo e konga ʻuluaki. Maau pea mo e kau fāfe tokolahi ʻa e nofoʻi mai ko ia ʻo e tēniti ko ia mo e holo. Ka ko ia ʻe hoko atu ki ai e polokalama ko ia hoko. Kei laolao pē ʻa natula, neongo ʻene malumalu talavai. ʻOku kiʻi lue nounou pē ia ki he holo, mei he fale nofoʻanga, pē mei holo ki he falelotu. Ko e fakaʻosi e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fale kae fakaʻosi foki ki he houa ʻilo. Kau fāfeni ko eni ʻoku nau faifekau. Konifelenisi ko e kau sētuata. Nau muimui atu ʻi he paiseni mo e fāfālangilangi, pehē foki hiki atu pea mo e kau hiva. Mālie ko eni ʻa Navutoka, nau fai hiva ko Sione Talanoa Sati. Ko ena ko e paiseni ē, pea mo e loto nuku, ko ena ʻoku nau aʻu atu ki he matapā hūʻanga ko ia ki he holo, ke hoko atu ʻa e polokalama ko ia. Ko ia ʻosi maau pē kau fāfē ki ai, nautolu nau tokangaʻi ʻa e polokalama ko ia. Ko eni ko Fasifono eni. Ko siʻi ʻa e līpine. Ne te meʻa atu ke tatala pea mo e ngaahi koloa fakatonga ʻufi ʻaki ko ia ʻa e matapā, kae ʻataʻatā, kae kiʻi. Fakaava e fale. Ko ena ʻoku lava hono fakaava ko ia ʻo e holo. Fakaava ko ia ʻo e holo. Polokalama tatau ai pē. ʻA ia ʻoku aʻu kosi e līpine, fakaava ʻo e holo. Meʻa e kau fāfē ki loto ki he holo. Fakanofonofo atu pea mo e toenga ʻo e kakai ki he holo. Pea kamata ʻaki ʻa e himi 677. Ko eni ʻeku moʻui. Pea lotu tāpuakiʻi e holo. Lotu ʻa e ʻEiki pea mo e kelesi. Lava ia ʻa e konga hono ua. Tāpuakiʻi ko ia ʻo e holo. Ko eni ʻoku nau hū atu ki loto ʻi he taimi ni. ʻA e kau fāfē muimui atu ʻi he paiseni pea mo e fāfē fakalāngilangi. Hao atu pea mo e kau hiva. Mokomoko ʻaupito pē ʻa e feangeaki ʻa e ʻea ʻo e ʻutu longoaʻa ʻi he pongipongi ni. Pea kiʻi holo e māfana ko ia hulu ʻa e laʻā ʻi he taimi ni. Kei maau pē pea mo e kau fāfē. Kau fāfē tokolahi. Ko e kāinga pē siasi. Pea mo e siasi. Hangē ko ia ne u lave ki ai. Tapa kotoa pē ʻo Tongatapu ni aʻu ki Tonga ni ʻoku lava mai mo Niua, Vavaʻu, ko Haʻapai, Funga Fonua ki ʻEua. Pea mo e ngaahi tuliki ʻe fā ko ia ʻo Tongatapu ni. ʻOku ou tui ʻoku nau ʻi heni kātoa, kātoa. ʻI he kātoanga ko ia ʻo e pongipongi ni. He koeʻuhi, ʻoku ʻosi pea hoko atu ki he maʻu meʻatokoni. Ngali kuo maau ʻa e holo ʻi he taimi ni. ʻI he hoko atu ʻa e polokalama ia ki ai. Ke hoko atu ʻetau polokalama huufi ʻa e kelekele foʻou ko eni ʻi Kolonga, ʻi he meʻa ʻa Lord Nuku, pea mo e fineʻeiki Tapu mo kimoua. Pea pehē ki homo fale, Faivaola, kuo meʻa e Palesiteni ʻi lalo. Teliana Kailao Fakafaʻanga. Mālō e maʻu koloa. Fai pē ngāue mo e ʻapasia. Ko e 677 mita launo mo e valu. Ko eni ʻeku moʻui kuo ʻoatu kotoa pē. Fale ʻoku ou ʻoatu ni mo hoku laumālie. Fānau mo e fāmili, meʻa kotoa pē. Ko e 677 mita launo mo e valu. Mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. Meʻa pē moua ʻi lalo, meʻa pē moua ʻi lalo. Ko eni ʻeku moʻui kuo ʻoatu kotoa pē. Fale ʻoku ou ʻoatu ni mo hoku laumālie. Fānau mo e fāmili, meʻa kotoa pē. ʻEiki, ke tāpuaki pē homau ngaahi tuʻunga, he ongo ʻakau ʻōlive ke mau ʻo taʻengata, ke ʻinasi kotoa pē he melino ʻa e ʻOtua. ʻOku mau tautapa he kau fakapoʻuli, fakamolemole fai hoʻo uiui, ke mau tafoki mai pē ʻEiki, uiui pē. Siʻa ngaahi nofoʻanga potu fakamamahi ʻi ʻuta pea ʻi vaha hangē ko falemahaki. Maluʻi e fakaʻauha ke tau fakaʻotonga. Pelu e tui he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻIlonga ha tui, langi mo māmani, peluki fakamoʻoni ko koe homau ʻEiki. Finangalo langi tafitonga e ʻaho ni, he kelekele tupuʻa hoʻo tamaioʻeiki. Fisi ki tuʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kinautolu ke nau tauhi e fonua. ʻAlu, ʻalu pē ʻi mala tau ki monū. Kau he hiva fakafetaʻi ʻa e Siasi ʻo Tonga. Mālō e fakanofonofo homau ngaahi nofoʻanga. Fakalaumālie pē e tamasiʻi Lord Nuku. Kae ʻumaʻā siʻi ʻa e fineʻeiki. Pea mo e ngaahi tofiʻa ʻoku ke finangalo ke foaki ʻiate kinaua. Koeʻuhi ko e langilangi ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ʻi he houa fisifisimuʻa, hāhāmolofia, ke ʻi ai ha meʻa pehē ke hufi lōtolu. Ko e fakamoʻoni taupotu ʻo e taha tolu tapu. Pea naʻa mo ia heʻikai kākākunga ke lea ki he nāunau ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē siʻi fakaʻosi fono valevale. ʻA ia ʻoku fokotuʻu ʻe he polokalama ʻo hangē ko ia ko e pongipongi ni. Mālō ʻaupito ʻoku mau fakafetaʻi, mālō ʻoku malu pē haʻa matāpule. Mo ka fiefia hoʻo kei fakaʻatā ki hoʻo tamaioʻeiki ʻa e ngaahi vīsone. ʻE fisifisimuʻa he kuonga ko eni ko e ʻalu eni ki he 95 e taʻu. ʻOku fai ai e fehikitaki ko eni. Pea ʻoku fakamanatu ai mo e ngaahi vīsone kilukilua mo taumamaʻo. ʻO hangē ko e sio mei toafa mo honau fale louʻakau pē. Kae sio pē mo ʻenau ʻunaloto ki he Kēnani e talaʻofa. Mālō ʻaupito, ʻoku mau mate he fiekaila ke tau ki he langi. Ka ko e hā hano kākunga ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito e ʻafeitaulalo ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻOku fakatāpuaki lelei pē ʻa e talēkita pule. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō e sekelitali lahi, pule ʻo Tonga ʻEiki. Pea mo e kau pule ngaahi vahefonua ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e ngaahi vahefonua Mulina. Pea mo e kau talāsiti, e kau pāloti, e kau fakafofonga. Pea mo e kakai ʻoku ke hanga fakaʻatā mālie mai. Kae langilangi vale ngaahi ʻaho kuo situʻa ka ʻoku mau sio ki tuʻa. Nāunau e Sikaina, e maama e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fē ha loto taʻeviki. Fakamālō atu ki he langi. ʻAfeitaulalo ʻa e ʻAfiona. ʻI he fakaʻatā mālie kuo fai ʻe hoʻo Lord Nuku. Koeʻuhi ko e siasi. Mālō ʻaupito hoʻo tuku mai ha founga. Fakamalumalu atu ai e kāinga masiva. Fakalōmatolu e tāpuaki mo e fakamonūʻia. Holo ʻaki hono fale kae ʻumaʻā e fānau. Pea mo e hako mo e hako. Hangē naʻe tala kia ʻĒpalahame, monūʻia ʻa e fonua koeʻuhi ko koe pea mo ho hako. ʻAloʻofa ki siʻi faifekau e kolo. Ko e siʻi tamaioʻeiki eni ʻa e fānau, ʻa e fānau, ʻa e mātuʻa. Naʻe ʻikai ha misi ʻe fakamoʻoni ʻiate kinautolu, kae ʻumaʻā siʻi kāinga masiva, te mau ō mai ʻo fai ha meʻa pehē heni. Ko e hufi e fale nofoʻanga, hufi mo e holo, hufi pea mo e fale lotu, ʻa e fale ʻo e ʻAfiona. Mālō e foaki ivi. Mālō e fakaʻamanaki. Kapau naʻe ʻikai lavaʻi he mate mo hono mamahi ʻo taʻofi homau ʻEiki, Hētesi, ko e toe hā ha meʻa. Mate, ko fā ho huhu. Hētesi, ko fā ho fuʻu ivi. Kuo ke fai ha feilaulau fakalelei ke huhuʻi ʻemau moʻui pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Mau moʻui pē ko e tui pē. ʻAho mo hono ngāueʻanga, tuku tekaki atu ki he ʻAfiona. ʻAfeitaulalo, matafiatonga finangalo ʻo e ʻAfiona. Hanga ʻi fofonga ki he lotu, ʻa e hū ʻa e tō ki lalo. ʻIa Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui, ʻēmeni. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e Tamai, ʻofa lahi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ngaahi ʻaloʻofa, ko e ngaahi tāpuaki, ke ʻi he holo ni, kuo mau fakatapui pea huufi. Pehē ki he ʻAlo Nuku, kae ʻumaʻā Leiteivaha, ʻEiki Fakaʻosifono, ʻEiki Moatau, pea pehē kiate kimautolu, hono kotoa kotoa pē, ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, kātaki, ko ʻetau fakaikuna pea mo e huufi ʻo e holo, tau hoko atu ai leva ki hotau falelotu. Mālō. Ko e laulelei ia ʻa e polokalama ʻa e tāpuaki ko ia ʻo e holo. ʻA ia ko ʻene fakahoko ia, fakafofongaʻi ko ia Lonuku ʻe Moataʻane, ʻi he Fakaʻosifono Valevale. ʻA ia ko e lava ia huufi holo, ko e teuteu eni, ʻa ia ko e kātoanga lahi ia, ko e huufi ia ʻo e falelotu. ʻA ia ko e polokalama lahi ia ʻo e ʻaho ni, ʻo e falelotu. Faafe Fakalāngilangi ko Lonuku. Ko ia ʻi he taimi ni, mātuku mai ʻa e holo ʻi he taimi ni, ke nau fakatahataha mai ki he falelotu. Ko e falelotu ia, ka ne tuʻu ʻoku taupotu ia ki he haʻu ko ena ko ē mei Makaunga. Taupotu ki tahi leva ko ʻena ko ena ki loto kolo, ko e holo ia. Pea tuʻu fakahihifo leva ʻa e fale nofoʻanga ʻo e faifekau. Ko ia ko e polokalama ko ia ʻa e huufi falelotu, ʻe fokotuʻutuʻu ʻa e laka, fakahaʻele ʻo e puha ko ia ʻo e fuakava mo e ouau huufi. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ʻa e laka fakahaʻele, sipela pea mo e himi, hiva pea laka fakahaʻele ʻa e puha ko e fuakava, pehē ki he lotu fakafetaʻia ʻo e ngāue kuo lava. Pea hoko atu leva ki he ouau kosi ko ia ʻo e līpine, fakahaʻele leva e puha e fuakava ki he ʻā vahevahe, meʻa Lonuku ki hono meʻaʻanga, fakanonofo e kau faafe mo e siasi, lotu vete mo e fakatapui ʻo e falelotu foʻou. Pea hoko atu leva ki he ouau malanga ko ia ʻo e ʻaho. Ko e tangata malanga, tangataʻeiki palesiteni pē, faifekau Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. Ngaahi himi pea mo e lotu, pehē foki he lēsoni, fakavahaʻa lēsoni, mo e tō e koloa ʻo e ʻaho. Pea mo hono fakahingoa ko ia ʻo e falelotu ʻe he Faafe Fakalāngilangi ʻe Lonuku. Hoko atu leva ki he himi, pea mo e malanga, pea mo e kelesi. Ka ko eni, ko e Faafe Fakalāngilangi, ne meʻa mai ki he falelotu, pehē foki ki hono hoa, Tavaha. Pea mo Fakaʻosifono, pea mo Moataʻane. Pehē foki ki he kau faifekau mo e kau sētuata fakakonifelenisi. Kau hiva. Ko eni kuo maʻu atu ʻa e falelotu ia ʻi he taimi ni. Kae aʻu mai kau hiva ki hono hivaʻi ko ia ko hono fakaʻele ʻo e puha ʻi Fuakava. Mou lolotonga meʻa mai foki ki he polokalama ia ʻo e kātoanga ko eni ʻoku fakahoko atu ia ʻi Kolonga, ʻa e Siasi ʻo Tonga. Konga ia e talitali e konifelenisi. Ko e polokalama ko hono tāpuakiʻi ʻo e fale nofoʻanga ʻo e faifekau ʻo Kolonga, Siasi ʻo Tonga, pehē ki he tāpuakiʻi e holo, pea ko eni, ko e fakaʻosi mai eni ki he huufi ʻo e holo, ʻa e falelotu ia. Fakalangilangi ko Lord Nuku. Ko eni kuo maau kātoa mai ki ai e kau faifekau konifelenisi, pehē foki kau fakafofonga konifelenisi. Maau mai pea mo e hiva ʻi he taimi ni. Lord Nuku pea mo Lady Talavaha Nuku. Ko ia, ko e taimi ni. Toe pē eni ki he kamata ʻo e polokalama ko ia ʻo e huufi falelotu. Fokotuʻutuʻu e laka fakaʻele, ʻesipela foki mo e himi. Hiva, pea laka fakaʻele leva e puha ʻo e fuakava. Hoko atu he lotu fakafetaʻi ko ia ngāue kuo lava. Pea mo e ouau kosi ʻo e līpine. ʻI he taimi ni, ko e tokolahi ʻoku nau kei ʻi tuʻa pē nautolu he falelotu, ʻi he tēniti pē ko ena ʻo e holo, pehē foki he tēniti ko ena fale nofoʻanga faifekau. Ka ko e kau faifekau fakafofonga konifelenisi, ʻoku nau ʻi tuʻa pē he taimi ni he falelotu. ʻOmai e kau tangataʻeiki faifekau ko eni ʻoku kei taʻuna ka kava, kātaki mai, pehē mai pē, ʻio. Ko eni ko e kau faifekau eni, nau kaka hake ki ʻolunga ki he tapuʻa pē ko ia, tāmui ko ia ʻo e falelotu. Puha ʻo e fuakava. ʻAmanaki ke fakaholo, ke fakaʻele ki loto ki he ʻā vahevahe ʻi loto. Ko ia ʻi he taimi ni, ko hono hiki hake puha fuakava ke fakaʻele ʻi loto ki he ʻā vahevahe. Ko eni ʻoku fai hono fata ʻo e puha fuakava he taimi ni. ʻEiki fata mai pē Puha Fuakava ʻi he taimi ni. Tuʻu ʻi tuʻa, feʻunga tonu eni, matapā hū ki loto. 35 mita lau 68. 835 mita lau 68. Hiva mo fakafetaʻi he leʻo ʻo e kalanga. Mavava pea saini he huafa ʻo Sihova. Hiva fakalāngilangi ʻa hono kumeia. Hiva mo fakafetaʻi pea leʻo e kalanga. Mavava pea saini he huafa ʻo Sihova. ʻOku fakaʻele mai he taimi ni ʻi tuʻa pē ʻi he falelotu. Lalo hifo pē ia ʻi he faletolo ke laka takatakai ʻi he falelotu, ko hono fakaʻele ko ia ki loto ʻa e puha ʻo e fuakava. Ko ia ko e kau faifekau ʻe toko fā ʻoku nau fata he taimi ni e puha fuakava. Hoko mai ʻa Lord Nuku pea mo Lady Takavaha. Pehē foki kia Fakafono ko Muataane. Hoko mai ko e Palesiteni pea pehē ki he Sekelitali Lahi, pea mo e kau faifekau, fakafofonga konifelenisi, kau sētuata mei he tapa kotoa pē ʻo e kolope ki he konifelenisi ko ia ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻo e 2024. Ko ia feʻunga tonu ko e kau hiva eni he taimi ni. Fai hiva ko Sione Talanoa Sati. Ko e kau hiva ia ʻa Lautoka. Fakaʻofoʻofa ʻaupito honau teunga, fakaʻofoʻofa mo honau leʻo. Tuʻu pē kau fata ko ia ʻa e Puha Fuakava. Ko e Puha Fuakava ʻi he taimi ni ʻi tuʻa pē ʻi he falelotu. Ko e tuʻu ko ē polokalama ʻe hoko atu ki he kosiʻi ko ia ʻo e lipine. Taimi ni ko e lotu. Ko e lotu ia ʻi he taimi ni. Ka ko e polokalama ia ʻo e huufi falelotu ʻi he taimi ni. Ko e lotu fakafetaʻi eni ʻo e ngāue kuo lava ʻo fakahoko. Tonga fakahoko ia he taimi ni. He ʻoku kei aoniu fakaleveleva hoʻo pule. ʻE Tamai mo ʻaloʻofa ē. Fakatanga muʻa ho temipale. Fakaaʻu ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Pea mau hao atu ai e kau angahala mo e ʻauhē. Tuʻunga e taʻataʻa ʻo e Lame. ʻOku kei tafetauliki ʻi Kalevale. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ia lava ia ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e ngāue ko ē kuo lava. ʻI he taimi ni ʻe teuteu ki he kosi ko ia lipine, Lōnuku Fakalangilangi. Ko ia ko hono kosi ia lipine. Tatala mo e ngaahi ʻuʻufi, e ngaahi koloa fakatonga ko ia ʻo e matapā. ʻAsa, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻasa ko ia e matapā hūʻanga. Pea ko Nuku ē, ne he lava ʻa e falelotu. ʻAtā ki he lotu ai ʻa e kāinga Siasi Tonga Kolonga. Mo ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu ʻa e moʻui. Puha Fuakava fakaʻele atu ki loto he taimi ni, lolotonga hono hivaʻi ʻo e himi. Lolotonga e hivaʻi himi 481. Pea kuo mau kātoa ʻi he fale kuo langa, ke fakatapuʻi ia ʻEiki ki ho huafa. Fakalangi Lōnuku pehē kia Lady Tavaha Nuku. Vaʻa foki ʻa Moatau Valevale pea mo Faʻosifono Valevale. Nau meʻa mai ki loto ʻi he taimi ni, ki honau meʻaʻanga. Fakataha pē pea mo e palesiteni, sekelitali lahi, pea mo e toenga kau faifekau. Lava lelei pē ʻa e fakaʻele mai ko eni e puha ʻo e fuakava. ʻE hoko atu ki ha meʻa ʻa Lord Nuku ki hono meʻaʻanga, fakalongolongo e kau pape mo e siasi. Hoko atu ki he lotu vete mo e fakatapui ʻo e falelotu foʻou. Kātaki ʻo hivehiva pē kae maau mai ʻetau kakai. Meʻa ʻi fua ki lalo. Kātaki kae kamata ʻaki ʻetau ouau malanga ke fai haʻatau lotu, pea ko e lotu ko eni ʻoku mahuʻinga, ko e lotu vete mo e fakatapui hotau falelotu foʻou. ʻOku ou kole atu, ko e lotu vete mo e lotu fakatapui hotau falelotu foʻou. Pea tuku ki he tangataʻeiki talēkita pule ke ne tataki e lotu ko ia. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi Lahi. Ko ʻemau Tamai. ʻOku ʻafio ʻi hēvani. ʻOku ke pule aoniu ʻi langi mo māmani. Ko hoʻo ʻofa ʻoku mau kei taʻimālie ai. ʻOku mau masiva lea ke fakatatauʻaki ʻa e fungani koloa ʻo e ʻaho ʻoku mau ʻi ai. He kuo hiliō pea tuʻutai. ʻOku mau fakafetaʻi pea fakafetaʻi ai. Fakafetaʻi. ʻi Sihova. Hoʻo tofahala ka mau tūʻuta. Ko ʻemau ʻamanaki ne fakatoka. Ne mau kōlea pea lotua. Fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa. ʻOfa fakaʻotua. ʻO Tonga lava ai e fatongia. ʻO Tonga lava ai e fatongia. Pea fakaikuna ai. Ikuna ai. ʻA e ngāue kuo ʻosi hono feia. ʻOku ʻikai ʻEiki te mau pōlepole. He ko hoʻo taulama, ko hoʻo ʻuli fohe. Kuo mau mātā ai e melie ʻo e ngāue. ʻOku moʻoni hoʻo folofola ne pehē. Ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē. ʻOku mau fai ʻa e ngāue naʻe totonu ke mau fai pē. ʻOtua fungani he lelei kotoa pē. Ko e ʻaʻake ē ʻo e kovinānite. ʻOku kei fakahāʻele muʻomuʻa pē. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai. He ʻoku kei aoniu fakaleveleva ʻa hoʻo pule. ʻE Tamai mohu ʻaloʻofa ē. Fakaʻatā ange muʻa ho temipale. Ke fakaaʻu ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Pea mau hao atu ai ʻa e kau angahala mo e ʻauhe. Tuʻunga he taʻataʻa ʻo e Lame. ʻOku kei tafetouliki pē. ʻĒmeni. Mālō. Meʻa hake. Kamata ʻetau ouau malanga ʻo e ʻaho ko ē. Ko e 481 ʻo e himi, mita lōloa. 481 ʻo e himi ko e mita lōloa. Pea kuo mau kātoa ʻi ho fale kuo langa, ke fakatapui ʻa e ʻEiki ki ho huafa. 481 ko e mita lōloa. Kamata hiva mo e lotu ki hotau ʻOtua. Pea kuo mau kātoa ʻi ho fale kuo langa, ke fakatapui ʻa e ʻEiki ki ho huafa. Fale kuo hūfia, afe mai ho fofonga, tali lotu ʻe ʻOtua. Pea ʻoku mau kole ke ke ʻafio ho fale. Langa ko e temipale, fai ai ʻa hoʻo ngāue. ʻEiki, ʻe foaki mai ʻa e ngaahi tāpuaki, ʻe fakafonu ʻaki ia ʻa e fakataha ni. ʻE ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻafio ʻi he fale ni, ko ia ko Pēteli, maʻuʻanga ʻo e kelesi. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi Lahi, ko ʻemau Tamai, fungani he lelei mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfio. Akonaki fakaofo, Tamai taʻengata, ʻEiki koe ʻo e melino. Taʻimālie fononga ʻa e vaivai. Ulifo he poto ʻa e ʻAfiona. Taʻeliua ho hau, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni pē ʻa e ʻAfiona. ʻAlifa ko e ʻOmeka. Meʻa kotoa pē ʻoku fakaiku atu pē ia ki he ʻAfiona. Neongo ko e tokaimaʻananga, kae fakafetaʻi. ʻOku ʻikai te ke totongi ʻo fakatatau, ka mau lau koloa lau monū ai he ʻaho. ʻEiki ʻe hoʻo ʻofa, opeope atu tuʻunga pē. Fakatoukatea, kāfakafa e tauhi. Langimālie tafitonga he tapa kotoa. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻofa ia naʻe tuli mai. Fakahā ʻe he ʻAfiona hoʻo ʻofa. Lolotonga ko e kau angahala kimautolu, pekia ʻa Kalaisi he kolosi ko homau fetongi. Pea ʻoku ʻikai lava ia ke kātoi ha fakamālofa. ʻE Tamai ʻofa, kuo mau fakataha mai ki ho fale ke fakatapui ia ko e temipale ʻo e ʻAfio. Afe ho fofonga pea toka ai ho sikai. ʻIlo, fakapapau, ʻikai lava ʻe ha tangata ia ke langa ʻaki hono nima angahala. Ka ko e kole mo e hū ke hoko e fale tapu ni ko e ʻōlita ke afe ai e masiva, ʻa e tukuhāusia, kotoa kotoa e kāingalotu, kinautolu te nau ngāueʻaki, pea fanongoa ʻenau tali. Ka tō mai ʻa e taufa fakaenatula, ʻEiki, ke haofaki ai ho kāingalotu. Tāpuekina ange muʻa, fai ai homau fakakoloa, ke ʻaʻau ai pē ʻa e langilangi mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi muʻa Tamai ʻofa. Manatua ange ʻa e ʻaho. Tāpuekina ange ʻa Lord Nuku, kae ʻumaʻā ʻa Lady Vaha pea mo hona fale. Tama ko Fakaʻosifono, ʻEiki ʻe ke kau ʻa langi, ʻio, mo Tau pea mo houʻeiki. Fakafetaʻi muʻa Tamai ʻofa, Loma tolu hoʻo kelesi. Pehē kia Tuʻi Tahi, kae ʻumaʻā faiva ola. Pehē ki he toenga ʻo e siʻi kau matāpule. Fakafetaʻi ʻoku kei lau maʻuiʻui pē hoʻo tokanga ngoue. Teka ke u tuku atu ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻaho. Fakalaumālie e tangataʻeiki, talēkita pule. Kae ʻumaʻā e sekelitali lahi. Pehē kia Sione Toʻa kae ʻumaʻā kau tangataʻeiki faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua. ʻA e siʻi kau faifekau pāloti, ʻa e kau faifekau kotoa kuo fai ai homou mata. ʻA e houʻeiki talāsiti, houʻeiki fakafofonga. Mālō muʻa ʻEiki e taumalingi hoʻo tāpuaki. Pehē ki he kāingalotu kotoa kotoa kuo nau folau mai mei muli. Kae ʻumaʻā tokelau, ngaahi vahefonua ʻo e ʻOtu Tonga. Tāpuekina ange ʻa e fakatahaʻanga. Fakafonu ʻaki homau loto ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻIo, toka ʻEiki ho nāunau. Fai ange homau fakamaama, fai ange homau tāpuekina. Kae ʻumaʻā ʻa e faifekau haʻana e potungāue. Faifekau ʻo Kolonga, kae ʻumaʻā kāingalotu. Pehē ki he siʻi kāingalotu ʻoku nau toka, ʻoku nau tataki e ouau hiva ʻo e ʻaho. ʻApātamai ʻOfa, kotoa kotoa. Nonoʻo ʻaki ho kelesi, fakafonu ʻaki ho ngaahi tāpuaki. Fai ā mei langi na homau tāpuekina fakataha. Pule pea ke kei fai tuʻutuʻuni. ʻAu ai pē langilangi mo e fakafetaʻi. ʻIo, homau vaivai mo e tōnounou, ke mau hula atu pē taʻataʻa ʻo Kalevale. Hoko ko e fakahōifua e fatongia, ko ʻemau lotu ia mo e tautapa. ʻIkai ha toe huafa, tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola lau. ʻUluaki lēsoni ngāueʻanga ʻo e Fakataha, Saame 126. Saame 126. ʻI he toe liliu ʻe Sihova ʻa e pōpula ʻo Saione, naʻa tau tatau mo kinautolu ʻoku misi. Pea naʻe toki fakapito ʻaki hotau ngutu ʻa e kata, mo hotau ʻelelo ʻi he hiva. Pea naʻe toki pehē ʻe he hiteni, kuo fai ʻe Sihova e ngaahi meʻa lahi maʻanautolu. Kuo fai ʻe Sihova e ngaahi meʻa lahi maʻanautolu, pea kuo tau fiefia ai. ʻE Sihova, ke ke toe liliu ʻemau pōpula, ʻo hangē ko e ngaahi vaitafe ʻi he feituʻu tonga. Ko kinautolu ʻoku tūtuuʻi ʻi he loʻimata, te nau tuʻusi ʻi he fiefia. Ko ia ʻoku ne ʻalu atu ʻo tangi, pea ʻave ai tenga mahuʻinga, te ne toe haʻu ʻi he fiefia mo ʻomi ʻene ngaahi ʻū uite fakataha mo ia. Ngata ia hotau folofola. Haleluia. hiva pea mālie ʻa hono fai. Ka ko e kole eni, Sake. ʻE lava ʻai e fekau ʻe 10? ʻOku ou kole atu. ʻOku teʻeki ai ke u fanongo ha taha mo ha kau hiva te nau toe ʻai e fekau ʻe 10 ʻo laka ʻia kimoutolu. Pea mou kātaki pē hoʻomou hela, kātaki pē siʻi kau tangataʻeiki. Ka ko e taha eni e ngaahi hiva lalahi ʻa e kiʻi funga vaka ni lotu nuku. Ka ko ʻenau foʻi hiva ko eni, ʻoku toʻoa noa ai pē hoku loto he taimi ʻoku nau ʻai ai. Kae tuku muʻa ke nau ʻai, naʻa tō ia kae kovi e fakahikihiki. Ka ʻoku ou kole atu, ʻai e fekau ʻe 10. ʻOku ou ʻilo pē au ko hoʻomou fakavahaʻa lēsoni ko e huufi hotau fale. Kae mālō muʻa. Mālō muʻa e fai ʻetau ngāue, kātaki Sake ʻo ʻai mai e fekau ʻe 10, mālō. meʻapango. Naʻe mei tuku e malanga ka tau pō hiva ai. Fakamālō lahi atu. Kae fakakakato pē fatongia ko eni. Pea ʻoku mātuʻaki fakafetaʻi e loto. Fonu ngutungutu he houngaʻia. Moʻoni, moʻoni. Meʻa naʻe ʻohake he ngaahi kupuʻi lotu ʻoku tātāitaha ke huufi e fale nofoʻanga, huufi e holo, huufi pea mo e fale lotu, kiʻi kāinga masiva tokosiʻi pē. Ka neongo ia, ko e ʻEiki ia, ko e folofola ʻe tuʻunga ai haʻatau malanga. Saame ko ē naʻe lau, 126, veesi 5. Ko kinautolu ʻoku tūtuuʻi ʻi he loʻimata, te nau tuʻusi ʻi he fiefia. Kinautolu ʻoku tūtuuʻi ʻi he loʻimata, te nau tuʻusi ʻi he fiefia. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he langi, kae ʻumaʻā hono fale tapu kuo tau fakatapui he ʻaho ni. Tapu mo hono fofonga ko e folofola. Tapu pea mo Lord Nuku, kae ʻumaʻā Lady Vaha, fakaʻosi fono, mo Tau, maʻa Pakola mo houʻeiki. Pea pehē kia Tuʻi Tahi, kae ʻumaʻā Faivaola he lotu mo Haʻa Matāpule. Tapu pea mo e Talēkita Pule, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, Sione Toʻa, kae ʻumaʻā kau tangataʻeiki faifekau pule. Pea pehē ki he houʻeiki talāsiti, ʻa e houʻeiki fakafofonga, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kotoa, kotoa e kau konifelenisi ʻa e Siasi ʻo Tonga mo e kau folau. Pehē ki he faifekau haʻana e potungāue, kae ʻumaʻā e vāhenga ʻo Kolonga, ʻa e faifekau ʻo Navutoka. Pehē ki he kāingalotu, fai e tataki ʻo e polokalama, pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē ke lau hotau lēsoni hono ua, pea kātaki pē ʻa e houʻeiki ke ʻosi pē muʻa e lēsoni, pea tō hatau koloa, pea mo fakahuafa ai pē hotau fale lotu. Hotau lēsoni hono ua ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Kalētia. 6 e vahe, te u lau pē mei hono ʻuluaki ki hono 10 e konga ia ʻoku pehē ni. ʻE kāinga, kapau ʻe moʻua ha tangata ʻi ha kovi, ko kimoutolu ʻoku fakalaumālie, fakamoʻui ia ʻi he lotu angavaivai, ʻi he loto angavaivai, mo ke tokangaʻi koe, telia naʻa fakatauveleʻi koe, telia naʻa fakatauveleʻi koe foki. Mou fetoutoufuaʻaki hoʻomou kavenga, pea fakamoʻoni ai ki he fono ʻa Kalaisi. Pea kapau ʻoku mahalo ʻe ha taha ko ha meʻa ia, ka ʻoku ʻikai ke ne kākaaʻi ʻe ia ia, ka ʻoku ʻikai ʻoku ne kākaaʻi ʻe ia ia, kae tuku ke ʻahiʻahi ʻe he tangata takitaha ʻene ngāue ʻaʻana, pea te ne toki maʻu ai ʻa e fiefia ʻiate ia pē, kae ʻikai ʻi ha taha pē. Koeʻuhi ʻe takitaha fua ʻene kavenga ʻaʻana. Ko ia kuo akonekina ʻi he folofola, ke ne foaki ʻa e meʻa ʻaonga kotoa pē kiate ia ʻoku akonaki. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu, ʻoku ʻikai faʻa kākaaʻi ʻa e ʻOtua. He ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻe ha tangata, ko ia pē te ne utu foki. Ko ia ʻoku tūtuuʻi ki hono kakano, te ne utu ʻi he kakano ʻo e ʻauha. Ka ko ia ʻoku tūtuuʻi ki he Laumālie, te ne utu ʻi he Laumālie ʻa e moʻui taʻengata. Pea ke ʻoua naʻa tau fiu ʻi he fai lelei, he te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu totonu, ʻo kapau ʻe ʻikai te tau vaivai. Ko ia pea ʻi heʻetau maʻu ʻa e faingamālie ke tau fai lelei ki he kakai kotoa pē, kae ʻāsili pē kiate kinautolu ʻoku ʻi he fale ʻo e tui. Mou kātaki, faingamālie ko eni ke tukuange muʻa ki he fakaafe fakalāngilangi kia Lord Nuku, ke ne tō haʻatau koloa ke fakahuafa ai pē mo hotau falelotu. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono fale tapu. Pea tapu pea mo e potu toputapu ni ʻoku fai ai ʻetau fakafeangai ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tapu muʻa ki he kau tangataʻeiki faifekau mo haʻa vavanga ʻi he fono pea mo e Tohi Tapu. Fakatapu atu ki he kau fakafofonga konifelenisi kotoa pē kuo mou kātoa mai ki Fakalongo ki Langi. Tangataʻeiki Palesiteni. Ko e fakakoloa kuo ke fai he houa ko eni, ko e fakakoloa lahi ia ki he motuʻa ni. He ko e ngaahi falelotu kotoa ʻi he kolo ni, ko hono huufi naʻe fai ia mei he taumuʻa e fonua. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai e fiefia pea mo e māfana ʻi he ʻaho ni. He naʻa ku fakakaukau, tangataʻeiki Palesiteni, pea mo e ʻamanaki ʻe fai pē muimui ki he hala fononga pea mo e tukufakaholo ʻo e kolo ni. Naʻe ʻuhinga ai hono ngaahi fakaafeʻi mai mei Falelahi ke huufi e ngaahi falelotu ʻo e kolo ni. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō atu, tangataʻeiki Palesiteni, he fakahoko mai he Siasi ʻo Tonga ke u hoko ko e fakaafe fakalāngilangi. He ko e taimi naʻe fakahoko mai ai kiate au, naʻa ku fakakaukau ke u fou pē he hala naʻe fou mai ai e kau tangataʻeiki. Pea u manatu ai, tangataʻeiki Palesiteni, hangē ko e hūfanga he fakatapu, kae fai atu ha kiʻi lave he folofola, neongo ko e tuʻu atu pē mei he mamaha. Ka ʻoku ou manatu ki he hiva, hangē ko e meʻa ʻa e ʻEiki Palesiteni, hono fakalaumālie. Pea ʻoku ou manatu ai ki he talanoa kia ʻĒpalahame pea mo Sela pea mo Hekaʻā. ʻAho naʻe fekau ai ke fakahē ʻa Hekaʻā pea mo ʻene tama, naʻe teuteu ʻe ʻĒpalahame ʻene hina vai mo e ʻoho e hala fononga. Ka naʻe ʻalu ʻo ʻosi e ʻoho ko ia, pea fakakaukau ʻa Hekaʻā ke ʻalu muʻa ʻo tuku ʻene tama ki he mamaʻo, ke ʻoua ʻe fanongo ki heʻene mate. Pea ko e tangi ko ē ʻa e tama. Pea ko e ʻuhinga ia e fakakaukau ʻo e ʻaho ni. ʻEiki, fanongo mai. ʻO foaki ai ʻa e tāpuaki. Pea fakahingoa ia ʻIsimeʻeli, ko e ʻEiki fanongo mai. Ko e manatu ia ki he fakakoloa kuo fai he tangataʻeiki palesiteni ke fakakoloa ʻaki e motuʻa ni. Neongo ko e potu ko ē naʻe ʻi ai ʻa Hekaʻā mo ʻene tama, naʻe mohu pē ia. Ka naʻe ʻikai ke sio ia ki ai. Pea ʻi he fanongo ʻa e ʻEiki, pea fakahingoa ai ʻa ʻIsimeʻeli, ko e ʻEiki fanongo mai. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaho ni, tau fakalongo ki langi. Pea tau hiva. Pea tau tangi. Ke tō mai haʻatau koloa. Pea ko e anga ia, tangataʻeiki palesiteni, ʻa e fakakaukau ʻi he fakakoloa kuo ke ʻomai kiate au, ke u muʻa falelotu ni ʻo fakalongo ki langi. Pea ʻoku fai ai e fiefia, pea ʻofa ke maʻu ha monū ʻi he ngāue kuo fai he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ʻa e afea he konifelenisi ʻa e Siasi ʻo Tonga, ʻa e ʻapi ko Fakalongo ki Langi, ke tuku ha tāpuaki. Ko e anga ia e vivili ʻa e fakakaukau ki he taʻeʻiloa, ke fai hotau tokonia. Pea ʻoku ou kole atu tangataʻeiki faifekau, palesiteni, tuʻu muʻa ke u ngata hē. He koeʻuhi ko e kau Haʻa Vavā ni he Tohi Tapu, naʻa ku tō ki tuʻa pea pakiʻi ha lōtelie. Ka ke u ngata pē muʻa hē. Lelei e malanga, kau tatau ai. Mālō. Pea tuku muʻa ke u puke e faingamālie. Ko e tala aofaki ē ʻo e fonua mo e lotu kuo aofaki. ʻE fai atu ha fakamālō, Lord Nuku, fakafetaʻi ʻemau koloa. Pea ʻoku mau tali pea mo e fakafetaʻi mo e fiefia he ʻaho ni. Ke fakahingoa ʻa e fale tapu ni ko Fakalongo ki Langi. Fakafetaʻi ʻemau koloa, pea kuo ʻomi pea mo hono puipuituʻa, ko e tahaʻimataʻi. Koloa lahi ia ki he Siasi ʻo Tonga. Ko e ʻuluaki ia ʻo e fakamālō. Ko e ua e fakamālō, Lord Nuku, kae ʻumaʻā Lady Vaha. ʻA e ʻofa tōmata kakano ʻo ʻomai ʻa e tofiʻa, ʻo tofiʻa ke langa ai e fale nofoʻanga, holo pea mo fakalongo ki langi he ʻaho. Tau ʻikai ngata ai, naʻa ke toe meʻa mai pē pongipongi ni. ʻOku kei toe konga ʻapi ʻe vahe atu ia he kāingalotu ʻo e siasi. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ai. Pea ʻoku ou fiefia lahi. Navutoka, ko e vahe pē ʻoku pau ke ke kau koe he siasi ʻo Kolonga. Ko e tala, ko koe ʻoku fiemaʻu ʻapi, kuo pau ke ke tafoki koe ki he siasi ʻo Tonga. Pea ʻoku fakakananga ʻaki pē he kau mātuʻa ʻa e siasi, ko ia ko e siasi Tonga ko honau ʻapi ʻa hēvani. Ka ko eni kuo tau maʻu ʻi māmani ko hotau ʻapi ʻi Kolonga. ʻOku ou fakamālō lahi atu Lord Nuku. Kae ʻumaʻā Vaha, pea mālō e tō koloa mo e maʻu koloa fakaʻofoʻofa he ʻaho ni. Pea pehē ki he tama ko Fakaʻosifono, Moatau, mālō muʻa ʻa e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni pea mo homou fale. Kae tuku pē ke ʻoatu pē kiʻi poupou nounou. Ko e kuo mei ʻosi hotau taimi, toe pē tau miniti ʻe 5. ʻE hā pē meʻa ʻe lava ai pea ʻe tau lau koloa. Ko e Saame 126, foki ʻa ʻIsileli, fakaʻatā. Fakaʻatā he tuʻi ʻo Pēsia he taimi ko ia. ʻAtakisekisi. Ke Nehemaia ke ʻalu ʻo toe langa e ʻā pea mo toe fai hano faʻu ʻo Selusalema. Haʻu leva Nehemaia. Pea haʻu leva pea mo e kiʻi toko 10,000 pē. ʻOmai ke langa foʻou ʻa ʻIsileli. Pea ko e langa faingataʻa. Manatuʻi ko e langalanga foʻou eni ia. ʻOsi ʻauha e Selusalema motuʻa mo hono nāunau. Ko e ʻā fonua kuo holo. Ko e temipale kuo holoki pea mo ia. ʻIkai ha fale tuʻu. ʻIkai ha fuʻu ngoue ʻe taha. Pea ko ʻenau ō mai ko e langalanga foʻou. Ko e loʻimata pē. Ko e tangi pē he ʻaho ki he ʻaho. Pea ʻasinga ai ʻenau kamakamata foʻou. Kuo toe hanga atu e ngaahi fonua ʻātakai ia ke ʻohofi kinautolu ke tuku. ʻOua ʻe lava ʻenau toe langalanga foʻou. Ko e ngāue leva naʻe fai. Ko e nima mataʻu. ʻOku ʻi ai e hāmala mo e meʻa ki he langa. Ko e nima hema ʻoku ʻi ai e heletā ke maluʻi kinautolu. He ʻaho ki he ʻaho, mei he pongipongi ki he efiafi. Kamata atu pē langa pea ʻikai kei lava. Pea tuʻu e langa ia. ʻOku ʻikai ha fuʻu meʻakai ia ke kai e fāmili. ʻOku ʻikai ha fale ia ke nofo ai e fāmili. Fakaʻofa, fakaʻofa. Ko e langa ko e temipale ʻOtua ʻuluaki. Ko e toko 170,000 ia. Hono koula, hono siliva, lau miliona piliona. Kau tufunga, kau tāmaka, taʻefālaua. Kiʻi toko 10,000 ko eni ko e fakaʻofa. Fakaakeake meʻa kotoa. Ko e langa he mamahi lahi. Ko hono moʻoni, moʻoni hotau veesi. Tutuʻi he loʻimata. ʻE naʻe ʻi ai pē kiʻi pulopula naʻe toutou mai mei Pāpilone. Ko e kiʻi pulopula ko ia, mei ʻosi pē ia he toe kai ʻe he fāmili. Ko e ʻikai ha meʻa ia ke kai. Pea ʻoku momoli e meʻa kotoa pē, kae feinga e langa ke lava. Kae kehe, naʻa nau kīkītaki pē. Naʻe inu ʻa loʻimata pē kae kātaki pē. Naʻa nau ui pē pea falala kia Sihova pea nau tui ki ai. Pea tokoniʻi kinautolu ʻe Sihova. Tūtuli he tuʻi ko Pēsia ki he ngaahi fonua ʻātakai ko ē ʻoku nau ʻoho ko ē ke taʻofi mo tauʻi ʻa ʻIsileli. Te mou tukuhau, ʻave maʻa ʻIsileli ke langa ʻaki ʻo Selusalema. Pea lava, ko e falala pea mo e tui ʻOtua. Meʻa ʻe ua te tau lea nounou ki ai hotau malanga. ʻUluaki ko e tō taʻu, ua ko e akonaki pea mo haʻatau ngāue. Ko e fehuʻi, ko hai ʻoku totonu ke tō hano taʻu he taʻu kotoa pē? Ko e tali, kotoa pē kitautolu. Tau folofola ko ē naʻe lau, ko ʻetau ngāue kotoa pē ʻatautolu ko e tō taʻu. ʻI he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he puleʻanga, ko e tō taʻu ia te ke utu ʻamui. Ka ko e tō taʻu. Tala mai he ʻipiseli ko ē ki he kāinga Kalētia, talaange ʻe Paula, fakapapauʻi ko e tō taʻu ʻi he kakano, utu pē ia he kakano ko e ʻauha. Ko e tō taʻu ʻi he laumālie, utu pē ia he laumālie ko e moʻui taʻengata. Kuo pau ke tau tō taʻu. Ko e filifili ko e pulopula ke tō taʻu, meʻa ia ʻaʻau, meʻa ia ʻaʻaku. Ko e hā e pulopula ʻoku ke tō he fāmili? Ko e hā e pulopula ʻoku ke tō he siasi? Ko e hā e pulopula ʻoku ke tō he fonua? Tokanga, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe utu ai. Ko ia ko ē ʻoku tau tūtuuʻi, ko ia pē te tau utu. Tala mahuʻinga ia. Te u fai atu e kiʻi talanoa ko eni. Ko e fuofua ui au ke u sekelitali lahi ʻe Siasi ʻo Tonga. Ko e taʻu eni ʻe 10 tupu mei ai. Mahalo ko e taʻu eni ʻe 18. Pea u ʻalu atu leva ʻo lotu ʻi Kolomotuʻa. Pea ʻoku ou fuofua ʻalu atu pē ko ē ki he lotu, tala mai he vāhenga ko Kolomotuʻa, ʻe sekelitali lahi, ʻoku fai ʻetau toutuʻu. Ko e konga toutuʻu ʻa ue, pea mau ō leva ki ʻuta vahe. ʻIlo pē au e mahuʻinga e toutuʻu. Pea ʻai ʻeku toutuʻu, haʻu pea fakatau atu pē ʻi māketi. Pulopula, tofi, fakaheka. ʻOsi ko ia, ka tauhi pē ia. Ko ʻene aʻu ko ē ki he ʻaho ko ē naʻe polopolo ai e toutuʻu. Ko u ʻalu atu, kamata pē polopolo. Ko e fanga kiʻi pilipili. ʻIkai ke sola e ʻufi ia. Ko e fanga kiʻi ʻufi ia ko e fakaoli. Pea ko u sio ki he fetuku e kau tangataʻeiki faifekau ʻenau ʻufi. Ko u ongoʻi kuo lele hake e mā. Ko u kei siʻi. Kei ngāue au ia faiako. Ka naʻa ku ngāue mai pē hono ui au he siasi. Ko u hola au ia. Pea u tā atu leva au ko hoku hoa, pea ko eni ʻoku meʻa heni hoku hoa he ʻotu muʻa ko eni. ʻA Teola, haʻu ki ʻuta ni he ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku tā mai e pule ʻapiako ke u ʻalu ange au ia fai. Ka ke haʻu ki heʻetau toutuʻu ko e polopolo eni ʻoku fai. Pea lele ange fineʻeiki ki he polopolo. ʻIkai ke ne ʻilo ʻe ia, ko ʻeku hola ʻaku ia he ʻeku mā he kiʻi polopolo. Pea ʻeku ʻalu ʻaku, pea u foki mai he efiafi, kuo pehē mai hoa, hola koe kau fakamā au ʻi ʻuta. ʻE kāinga lotu e Siasi ʻo Tonga. Ko e fili pulopula ʻoku ʻaʻau ia. Ko e ola pea mo hono sivi ʻetau tō taʻu ko e ʻOtua pē ia. Ka ko hono meʻapango, he ʻikai toe fai ha hola ia. Ko e ʻaho e fakamaau, takitaha tuʻu atu. Ko e meʻa ko ē naʻa te tō, ko e meʻa pē ia te te utu. Ko e ngāue mo e akonaki ke tau fai. ʻE kāingalotu, tui au kuo mahino mālie e ngāue ke tau fai. ʻE Lord Nuku, mālō e tō koloa e ʻaho ni. Ka longo ki langi, pea ʻoku ou tui pē ʻoku fakamahuʻingaʻi ʻe he faifekau haʻana e potungāue, Simote, kae ʻumaʻā e kāingalotu. Ka ko e langa kotoa ko eni, ʻe Lord Nuku, ko e kiʻi kāinga. Kiʻi kāinga tokosiʻi. Ka ʻoku lahi honau mafu. Hangē pē ko ʻetau lēsoni ʻuluaki. Naʻa nau tūtuuʻi pē he loʻimata. ʻAho ni, kuo nau utu, ko e ikuna mo e fiefia. Kātekina e faingataʻa. Fusimoʻomo. Ongosia. Masiva ka ko ha masiva. Ka naʻa nau kīkītaki pē he langa. Ko e kamata e ngaahi langa ko eni, ʻe aʻu ange faifekau, pea mo e kiʻi kāingalotu te nau langa, tangi ʻio fakaʻofoʻofa. Pea mo Silini, tamai te mau kamata pē ʻo tātānaki, nau tātānaki pē sēniti, ʻe kamata langa e falelotu. Fakakaukau ʻe ʻikai lava pea nau fakahemata ki muli, fai e tangi ki he ngaahi vahefonua muli. Pea mālō hoʻomou ʻofa. Tokoniʻi e kiʻi kāinga. Pea nau aʻu mai pea mo e tokoni ʻo lava e falelotu. Nau langi, meʻa ko e tuʻunga ʻoku langa foʻou kotoa ai eni. Ko e loto tō e houʻeiki, Lord Nuku, ke hiki mai siasi mo hono tuʻunga motuʻa ki heni. Pea ko e ʻai mo e ngaahi konga ʻapi ko ē ke vahe he kāingalotu e siasi. Pea langa atu ʻosi e falelotu. Kamata e fale nofoʻanga. Fakaʻofa e fakaʻofa. Haʻu ange, haʻu ange faifekau. Pea kuo tuʻu e langa ia, kiʻi fakaʻosiʻosi ko e fale nofoʻanga, kuo tuʻu e langa. Kuo maha e lepa ia. Tuʻu e ngāue pea heʻikai toe lava e holo ia. Fai e talanoa mo e kāinga. Nau toe ʻaliaki pē. Toe kātaki pē. Kole ki he kau talāsiti lahi. Kole ki he vahefonua, fakaʻosi e holo e kāinga. ʻE huufi heʻetau konifelenisi. Ko e holo ko ē, ko e holo vave moʻoni hono langa. Tui au naʻe ʻikai aʻu ia māhina. He loto lahi ʻa e kāingalotu. Kāinga Kolonga. Naʻa mou kīkītaki. Faitangi pē hoʻomou fakaheka. Ko e kalusefai lahi moʻoni naʻa mou fai. ʻAho ni, ko e ikuna mo e fiefia. Moʻoni e lea ʻoku ongo he fonua. Ko e vaikauʻaki ia ʻo e ongosia mo e hela. Ko e ikuna mo e fiefia. Ka ko e mahuʻinga taha, moʻoni e moʻoni. Tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e vāhenga ʻoku kolonga. Tau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia naʻe taulama, ko ia naʻe tokoni. Tau mātā ai e ikuna kāfakafa ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau lēsoni hono ua. Tala ʻe Paula ki he kāinga Kalētia. Kalētia. Ko e ngāue kotoa pē, ko e ngāue ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai fai ha kākā ia ki he ʻOtua, ʻikai ha taha ia te ne fakakākāʻi e ʻOtua. He ko ia ko ē te ke tūtuuʻi, ko ia pē te ke utu. ʻE kāingalotu ʻo Kolonga, mo kitautolu kotoa, kotoa pē he ʻaho ni. Kuo ikuna e ngāue ia. ʻIkai hano tatau hono fakaʻofoʻofa. Kae tuku muʻa ke toe fakamanatu atu e meʻa mahuʻinga ko eni. ʻO hangē ko e ʻipiseli ʻa Paula ko hotau lēsoni hono ua ki he kāinga Kalētia. Mahuʻinga, mahuʻinga pea ʻoku totonu ke manatuʻi maʻu ia. Ke ʻoua naʻa tau fiu he fai lelei. He te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu totonu ʻo kapau ʻe ʻikai te tau vaivai. Veesi lauloto. Ke ʻoua naʻa tau fiu he fai lelei, he te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu totonu ʻo kapau ʻe ʻikai te tau vaivai. Ko ia ʻoku tūtuuʻi he kakano, te ne utu he kakano ko e ʻauha. Ka ko ia ʻoku tūtuuʻi he Laumālie, te ne utu ʻi he Laumālie ʻa e moʻui taʻengata. Ko ʻetau ongosia mo e loʻimata he māmani ko eni, te tau utu ʻi he Laumālie ko e moʻui taʻengata mo e fiefia taʻengata hēvani. ʻAlofi ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Kātaki ka tau fakaʻosi ai leva ku. ʻIlo pē ʻoku lahi e ngaahi himi pea ʻoku ou toʻo atu pē ka tau himi fakaʻosi pē muʻa. 817, kātaki pē, ʻoku ou ʻilo ʻoku tuʻutuʻu atu ko e ngaahi kuo vave, kuo loa hotau taimi. Ka tau hiva he 817. 817 ke tau hiva leva. 817 ke tau hiva leva. ʻE Sihova ʻaloʻofa, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoku mohu ʻaloʻofa ke ke ʻafio mai ni. ʻEiki, tali ʻeku hū ʻi ho fale toputapu. Sihova, ko ho fale eni, ʻe ui ki ho huafa ko hoʻo fakamoʻui. Ko e pea mo e tautapa. ʻEiki tali hōifua ʻeku lotu ho huafa. Ko e nāunau ia ho fale ni ko koe pē. Ke fonu ho kolōlia ho fale ni ʻEiki. Tali e hū ho huafa, ʻEiki, ʻa e feitaulaloa. Malaʻia kinautolu ʻe ui ʻotua kehe ʻi ho temipale tapu ʻoku ke tafataha pē. Ko e Tuʻi toputapu, ke ke tali ʻeku lotu. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ngaahi ʻaloʻofa, nonga, melino hoʻo tāpuaki, ke ʻi ho fale tapu kuo fai hono fakatapui, pehē kiate kimautolu ni hono kotoa pē, toenga ʻo e siasi, ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lave lelei ia ʻo e malanga mo e tāpuaki ko ia mo hono kofi ʻo e falelotu ko Fakalongo mei Langi, ne fakahingoa ko ia ʻe Lord Nuku ko e fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho ni ia. Ko e falelotu fakafoʻou ʻaupito pea ko e ulo hono ngaahi maama, ko e maama sandilia, ʻa e taumuʻa ko ia, ongo foʻi maama ko e hulo hifo ko ia ki he malanga, pea mo e ngaahi maama leva ʻoku toe ʻi mei muʻa pē ʻo aʻu ki he tāmui, fakafoʻou ʻaupito, pea mo e falelotu fakakātoa pē, fakafoʻou ʻaupito. Lave lelei ia, konga ʻuluaki ʻa e malanga fakalaumālie fakatapu ia ʻo e falelotu ʻe he palesiteni pē ʻo e Siasi ʻo Tonga ko Faifekau Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. Pea ne meʻa heni ʻa e talēkita pule, ʻa Feke, Faifekau Feke Mafi, pehē foki ki he Sekelitali Lahi, Senitoa, mo kinautolu kau fakafofonga konifelenisi nau lava mai mei tuʻapuleʻanga, pehē ki he ngaahi tapu kotoa pē ʻo Tonga ni. Ko ia, lave lelei ia konga ʻuluaki, pea kae ui foki, kae fai ha teuteu ki he kolosi mai ki he houa ʻilo ʻo e talitali ko ia ʻo e konifelenisi ʻi he ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu pē kau fai fatongia mei Kolonga, mei he falelotu ko Fakalongo mei Langi, kau faitā ko Filia Paea, pehē foki kia ʻAlipate Kisina Junior, ko Pita Takafua, pehē foki ki he talēkita ko Fuatalevu Tuifua, mei he letiō ko ʻAisake Fakamokioa, Ko au ʻAna Lomanu, ka mou meʻa te mau toe foki mai pē. Mālō.